matam kaya gi mamang gi ai ni yam kopna thiacha rakwa amadi research tawrakpada kang phan amadi ising da laiba ngamba ka khai amadi tin pha hairi ba jiba makhal ani asine aduga ising da marum haiba kang phan da laiba kang hairi ba jiba makhal hairi ba jiba makhal ahum ase taibang miyoi ba aikhoi ga thakna thana ba yadraba mari mata amo oiramne masi research tawbadagi khangmani ko matau karamna hai ga jiba makhal ahum asina taibang miyoi ba aikhoi gi I supage hingi maram masina hai ga jiba makhal ahum asi kari gumba adomna lau suga natragana tumba matamda sikku taraga su masi haloi shi masi kari maram ino harga de aikhoi gi I yauri banina kana khangari noi gi sadana da go eram baso amung jai Oh my god.